Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera. Semoga teman-teman sehat selalu dan diberi kekuatan. Ya teman-teman, kali ini kita akan bebat di sekitar tanaman pohon daun serai wangi. Karena sudah ada rumputnya lagi tuh di daerah sana. Ada rumput pakisan yang kita akan bebat. Semoga tempat atau kebun ini semakin bersih, dan saksikan terus teman-teman. Ayo, let's go.
Oke, itu teman-teman hasil pembuatan kami. Wah, sangat rapikah ini. Semoga ada manfaatnya sambil memandang. Ada pegunungan yang sangat indah kita pandang. Semoga terhibur dan ada manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.